Biravuga byo mu Rwanda bivanye n'ibintu vyoba byageze ntibyateguwe, ariko igihe babukaranga twari hehe? Twari munsi y'urujo. So ni ukuvuga iki rero? Ibinya jewe ngoma ndabihe essence mu mico itandukanye. Mbayahaga n'umuntu ababangamiye cyane. Mbonera kure zose Abanyarwanda bazita FDLR. Mbega FDLR n'Abarundi canke n'Abanyarwanda? FDLR n'Abanyarwanda, si Abarundi. Kandi biraboneka neza ko u Rwanda rwamaze kubona ko iturufu y'ubwoko ariyo boshira imbere. Abanyarwanda mukwiye kumenya neza ko aba FDLR ari bene wanyu, aba FDLR ari bene wanyu. Ntibisigura ko kubera ko mudahuje ivyiyumviro muce mutangura kuzana ingengabitekerezo ya jenoside. Muriko muravuga ko Uburundi buriko burategura, canke Uburundi bwari bwo bwateguye jenoside yabaye mu Rwanda. Ivyo byose nagiye mbona muriko murabivuga, ariko ibi sibyo. Ati sibyo gute? Guca iwacu sibyo? Twaciye muri byinshi, twabonye byinshi, harageze yuko twubaka iki igihugu. Ayo matiku yanyu mbwa mutuza namwe, ayo matiku yanyu mbwa mugira ngo ibi n'ibiki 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 n'ibiki, twebwe siyo turi. Twe two twubaka igihugu c'iwacu, niko muravyumva bene wacu. Kandi twebwe nta Munyarwanda n'umwe twanka. Twebwe twanka akagwi kamwe kamwe gashaka kubiba urwanko mu Barundi n'Abanyarwanda. Birababaje kubona ushobora kuja kuri micro ukarema ikinyoma, uzi neza ko uri kurema ikinyoma, ikinyoma cyo gucanishamwe abantu. Aha mu Burundi turafise Abanyarwanda bahari. Amahoro y'Imana bane namwe mwebwe mwese mudukurikirana, abari mu Burundi, hanze y'u Burundi, turabahaye mwaramutse namwiriwe, biravana umwe wese naho agize nte aherereye. Hari abantu badukurikirana bari mu Burundi, hanze y'u Burundi, aha ndavuga Canada, mu Rwanda, South Africa, ahantu hose hatandukanye, turabaramukije. Haba wo turakora s'abonner cyangwa subscribe, nubikore kugira ngo ibintu bibandanye bigenda gute, bigenda neza cyane. Nongera mvuga, wewe utameze neza nukwama usenga, kumbure ejo bizogenda gute, bizogenda neza cyane. So uyu munsi nje ngaha kuri kamera kugira ngo dusesangure ibintu bibiri canke bitatu. Tuza gutangura ku binyamakuru vyo mu Rwanda biriko biravuga cyane cyane urupfu rwa Mbayahaga. Mbega kubera iki urupfu rwa Mbayahaga ruriko ruravugwa cyane kurusha urupfu rwa Wiringoma n'Abanyarwanda? Turaza kugira tuvugane ku ijambo Scovia Mutesi. Hari ikiganiro nabonye bakoze yaho bavuga ko Imbonerakure ziriko ziragira imyitozo na FDLR. Iyindi point ya gatatu tuza kuganirako ni point nabonye Umunyarwanda avuga ko ubutegetsi burongowe n'Abatutsi, ndavuga Abahima, aba ari ubutegetsi bupanze neza, mbere ibihugu birongowe nabo bitera imbere cyane. So mbere ko twinjira mu kiganiro nyezina, ndakwibutse ko utaragira s'abonner cyangwa subscribe nubikore kugira ngo ibintu bigende neza. Hama ufite icyo utereye utwandikire muri commentaire, ino video wayikunze uyisangize n'abandi. So dutangure rero ikiganiro nyezina. Turaza guhera kuri point ya mbere ya Mbayahaga. So Mbayahaga musanzwe muzi yuko ari Umurundi akunda igihugu, kuko yabigaragaje kenshi, yaragiye aravuga cyane kuva ino ntambara ya M23 igitangura, aho yagerageje kugenda arashira ahabona amanyanga FPR Inkotanyi zikora, amanyanga u Rwanda rukora. Mwarabonye ko yagiye abigaragaza. So kubona rero ibinyamakuru byo mu Rwanda byinshi byazinduka biramwibasira, bivuga ngo yapfuye, ngo kunuku nuku nuku nuku, mbega nibihe vinyegeje inyuma bino bintu? Ndashaka tubirabire hamwe. Kubera iki urupfu rwa Wiringoma rutigeze ruvugwa cyane mu binyamakuru byo mu Rwanda, ariko urupfu rwa Mbayahaga rukaba ari rwo ruriko ruravugwa cyane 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 rwose rwose, kandi atari navyo, ari n'ibihuha? Kugeza umwanya tuvugana hari abantu bakunda Mbayahaga, hari abantu bakunda Mbayahaga, hari abantu umutima woba wa utakiri hamwe bivanye nuko amajambo ariko baragenda bavuga aha na hariya. So inje ngaha kugira ngo ndabivuguruze canke ndabaha umuco. Uyu mwanya hari akavideo Mbayahaga yahejeje gushira hanze, ariko yinywera akayi ahantu nyene ameze neza, ameze neza. Vyerekana neza ko Mbayahaga ni muzima, nta na kimwe yigeze aba. So rero bino bintu, impamvu Abanyarwanda bariko barabikomeza cyane bino bintu, ni kugira ngo badestabilize, cyangwa ugasanga bariko babikora bafise ikintu nyamukuru bashaka kugira nte gushikako. Kuko kenshi iyo batanguye ibintu by'ibihuha, murazi neza ko ibinyamakuru byo mu Rwanda nta kintu kizima bigera bavuga. Iminsi yose kwama ari gushaka kurema ibinyoma. Ntabwo reka ari abantu ba mbere bakrea ama content y'ibinyoma. Abari twaramaze kubamenya, ni ukuvuga ko nta gishasha kuri bo, nta gishasha kiri bo coba kije, tusanzwe tubazi, tusanzwe twamenyereye. Ariko ico novuga nuko Mbayahaga ni muzima, Mbayahaga ni muzima. Twage turabona abantu badusanga inbox batwandikira ngo mbega ngo ivyo bintu turiko biravugwa ngo Mbayahaga yoba ari muzima, ngo bimeze gute, bimeze gute? Amakuru yo kwizera cyangwa amakuru mukwiye kumenya nuko Mbayahaga agizene akiri muzima. Mbayahaga arakomeye 100%. So ibi ni ibinyamakuru biriko biravugwa, biravuga byo mu Rwanda bivanye n'ibintu vyoba byagizene byateguwe. Ariko igihe babukaranga twari hehe? Twari munsi y'urujo. So ni ukuvuga iki rero? Ibinya jewe ngoma ndabiha essence mu mico itandukanye. Mbayahaga n'umuntu ababangamiye cyane, ni pwe yanje niko ndabibona, ni umuntu ababangamiye cyane, kubera ko iyo batanguye kurema zino nkuru haba hari ikintu nyamukuru bashaka kugira nti gushikako, canke ikintu bariko baragira nti ko barapanga. Bashobora kuba bariko barabikora kugira ngo badestabilize abantu canke abakundi canke Abarundi muri rusange basanzwe bakunda nde? Mbayahaga. Kandi iyi ni turufu nininya cyane bahora bakoresha kugira ngo bace intege, kubera ko Mbayahaga ni umwe mu bantu yababujije iki? Yababujije inyungu zabo. Nuvuga neza ko Mbayahaga ariwe muntu u Rwanda rutishimiye muri rusange, n'abasanzwe bakorera mu kwaha kwa FPR Inkotanyi, abasanzwe bakorera na M23 batishimiye, kubera ko amaze igihe kirekire abakubita hehe? Abakubita ahababatse. So iyo niyo point nje ngaho kugira ngo ndababwire abantu bose imitima yacitse, abantu bose imitima iri hejuru ngo Mbayahaga, Mbayahaga. Ndazi mumukunda muri benshi, ariko icyiza twababwira ni uko Mbayahaga ni muzima. Hari point rero nyamukuru ngomba nzigira kabiri, ngomba mvugiye ko cyane cyane. Kubera iki? Nabonye ikiganiro Scovia Mutesi wo mu Rwanda yakoze, avuga yuko Imbonerakure zimaze imisi zitozanya n'umugwi cyangwa n'umuhari wahoze uri kurwanya ubutegetsi bwande? Bwa FPR Inkotanyi, ko bariko bari ari twovuga gute, ari bariko bakorana imyitozo ya gisirikare n'Imbonerakure. Kubera iki Imbonerakure zose Abanyarwanda bazita FDLR? Mbega FDLR n'Abarundi canke n'Abanyarwanda? FDLR n'Abanyarwanda, si Abarundi. Kandi biraboneka neza ko u Rwanda rwamaze kubona ko iturufu y'ubwoko ariyo boshira imbere. Banyarwanda, mukwiye kumenya neza ko aba FDLR ari bene wanyu, aba FDLR ari bene wanyu. Ntibisigura ko kubera ko mudahuje ivyiyumviro muce mutangura kuzana ingengabitekerezo ya jenoside. Muriko muravuga ko Uburundi buriko burategura, canke Uburundi bwari bwo bwateguye jenoside yabaye mu Rwanda. Ivyo byose nagiye mbona muriko murabivuga, ariko ibi sibyo. Ati sibyo gute? Tugaruke muri kahise. Uburundi bwagiye burahura n'amakuba menshi atewe n'Abanyarwanda. Muribuka neza Abanyarwanda barigeze kutwicira iki? Umuperezida. Indege yarimwo Habyarimana, murazi ko Abanyarwanda ari mwebwe mwayikoroye, FPR Inkotanyi ni mwebwe mwayikoroye. Mwaratwiciye perezida turahora, sivyo? Mwabikoze kubera iki? Ubu muriko murazana ko FDLR canke Imbonerakure arizo ziko zirategura jenoside mu Rwanda, canke arizo zakoze jenoside mu Rwanda. Eske jenoside yakozwe n'abandi? Ntiyakozwe na FPR? Simwe mwayitanguje? So ibi rero vyerekana neza ko ibinyoma byose mugenda muvuga, Abarundi canke isi yose muri rusange baramaze kubahinyura. Nta kintu na kimwe gishasha mukivuga canke mukigira. Kirazira kumva ko uwo mudasangiye ubwoko kumva ko mumwitwa umu FDLR, canke uwo mutavuga rumwe kumva ko mwogira nti mwomwita ko afise ingengabitekerezo nk'uko musanzwe mubivuga. Twebwe Uburundi twaragerageje kuzana amahoro n'umutekano mu karere. Uyu mwanya. Igihugu ca Tanzania kiri mu bibazo kubera iki? Abanyarwanda bakoresha inguvu zo kwiyubaka, bashoboye kudestabiliza ibindi bihugu. Abanyarwanda umutahe wabo nuko bobona aka karere kose kari mu kajagari, kuko niyo ofite niho biyubakira. Ibyo byose turamaze kugirane kubimenya. Imbonerakure si FDLR, ndabisubiyemo, imbonerakure n'Abarundi, FDLR n'Abanyarwanda. Ahubwo mukwiye kwicara, FDLR, ikibazo ca FDLR cyanyu na FPR Inkotanyi mukagitorera umuti, apana kuza mufata ibibazo byabananiye muvyegeka ku Burundi. Uburundi sico kibazo cy'u Rwanda, ahubwo u Rwanda nico kibazo ku Burundi, mbese n'akarere kose. Murabona ibiriko biraba muri Kongo, abamiliyoni y'Abakongomani amaze gupfa kubera iki? Yishwe na FPR Inkotanyi. Eske n'Abarundi bariko barabica? Ko Abarundi bashoboye kwintervena bagenda guhagarika ayo mabi yose muriko murakora, bace bacika basi. Abarundi bariko baragerageza kuzana amahoro n'umutekano mu karere kose, ariko ubu mubita ko ari aba FDLR. Mu gihugu ca Tanzania cyari kimaze imyaka 40 ata muntu n'umwe akiduruvunga, atakajagari kariyo, ariko kugeza isa FPR siyo iriko iragerageza kudurumbanya Tanzania. Ibyo byose mubaza ko tutabibona? Ariko muriko muraza umuntu ariko agerageza kuzana amahoro n'umutekano mu gihugu canke mu karere, muriko mumwita iki? Umu FDLR. Muriko mwita ko afise ingengabitekerezo y'iki? Ya genocide. So stop, Banyarwanda, ibyo bintu muriko murakina, iyo ayo maje muriko murakina nta pasa. Ayo maje muriko murakina turayazi, twarayamenye. Nimwubaka u Rwanda rw'iwanyu, natwe tuba tubaka Uburundi bw'iwacu, sivyo? Ibi byose biriko biraza bivanye n'ibihano muheruka gufatira. Ubunye u Rwanda ntigwemereye kugura ikigwanisho na kimwe. U Rwanda rwahora rubyaza umusaruro abasirikare bari Mozambique, baheruka kubakurayo, kuko se n'agashapu. None ibibazo byose mufise kwisi karashize ngari mubite ku Burundi, mubite ku Mbonerakure, sivyo? Ibi byose turabibona ko ari ibintu mugenda mufundikanya, mufundikanya, ariko twabwira ko igihe mwabuze twari munsi yahe y'urujo. So stop. Kandi ico nobabwira, nta Murundi yiteguye kudurumbanya u Rwanda. Ibi byose rimwe mugwa mubirema twe turi mu migambi y'iterambere, guys. Twe turi mu migambi yo kubaka igihugu c'iwacu, sivyo? Twaciye muri byinshi, twabonye byinshi, harageze yuko twubaka iki igihugu. Ayo matiku yanyu mbwa mutuza namwe, ayo matiku yanyu mbwa mugira ngo ibi n'ibiki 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 n'ibiki, twebwe siyo turi. Twe twubaka igihugu c'iwacu, niko muravyumva, bene wacu. Kandi twebwe nta Munyarwanda n'umwe twanka. Twebwe twanka akagwi kamwe kamwe gashaka kubiba urwanko mu Barundi n'Abanyarwanda. Birababaje kubona ushobora kuja kuri micro ukarema ikinyoma, uzi neza ko uri kurema ikinyoma, ikinyoma cyo gucanishamwe abantu. Aha mu Burundi turafise Abanyarwanda bahari. Abo Banyarwanda hari umunsi barababwira ko bafise ikibazo mu Burundi, canke hari umuntu yabariye n'urwara? Ivyo ni mubihagarike, ivyo mubihagarike. Twebwe Abarundi turi mu iterambere ry'iwacu. Iyo ni point ya kabiri. Point ya gatatu, nabonye agahungu kari aho kaja ngaho kavuga ngo ibihugu bitwawe n'Abatutsi canke Abahima ngo biri mu mahoro, canke ngo usanga ngo biri mu iterambere, ngo ahantu hatwawe undi Mututsi ngo amahoro ngo abari sawa, ahantu hatwawe n'Umututsi ngo iterambere abari sawa. Reka nse kino kintu nukigaruka ko gatoya. Twebwe Abarundi, reka ngere ngaho iwacu mu Burundi. Twebwe Abarundi mu myaka yahera twarahuye n'ibibazo bitandukanye cyane. Twariciwe abaperezida bava mu bwoko bw'Abahutu, twarabayeho ubuzima bw'aho intwaro y'Abatutsi yirutse ko ubwoko kanaka. Ibyo byose twarabibayeho. Twarabayeho ubuzima aho Abanyarwanda baza gukora amabi ngaha mu Burundi, bakabita ku ntwaro yari ngaha. Ibibazo byo twagiye turacamo ni ibibazo byagiye biratezwa n'iki? N'Abanyarwanda. Abantu turafise Abarundi benshi ngaha bishwe, baragandagurwa bunyamaswa, bishwe n'Abanyarwanda na FPR Inkotanyi, sibyo? Muza kuvuga ngo mwaje kurondera ngo FDLR ngo yahungiye mu Burundi, ariko mukaza ngaha mugasiga mwishiki Abarundi. Mugasiga mugize nimwisha Abarundi, gushika naho na perezida w'iwacu mumurasira mu ndege y'iwanyu. Ibyo byose turabizi, sibyo? Kuva aho CNDD-FDD ije ku butegetsi, yaragerageje kunwanisha Abarundi. Ico kibazo yaragikemuye, sibyo? Ico kibazo yaragikemuye, sibyo? None ko muvuga ngo ahantu hatwawe Umututsi harangwa n'amahoro n'umutekano? Ico kibazo ca mbere kwanza, twebwe Uburundi burimwo Abatutsi, burimwo Abahutu, burimwo Abatwa. Nta muntu n'umwe twebwe ngaha mu Burundi ubwoko twaragikatiye. Ikintu c'ubwoko niki kibaho. Rero birabaramaje kubona bino bintu by'ubwoko ari byo mukigenderako, vraiment mukigenderako, kuko isi yose yaramaze kubahindura. Nta gihugu cubakirwa ku bwoko. Abanyarwanda mwicaye ku ikara riturira cyane, ntimwabimenye. Mudahagaritse ibyo bintu byo kuza murashira ibintu byo by'ivangura bwoko, muraba intara, muraba ubwoko, muraba iki, muraba amadini, muraba igira, ntawe muzoshika, sibyo? Muri Kongo ni bande bariko bateza akajagari? Muri Kongo n'Abahutu. Ni bande bariko batuma amamiliyoni y'Abakongomani yica? N'Abahutu. Si mu Rwanda iwanyu? Si u Rwanda ntiruko rutwarwa n'Abatutsi mu bwoko bita Abahima? Umwaka Abahima bagirana amasezerano n'abazungu, bakabemerera ko bazoba sponsoringa cyangwa bazobafasha kugeza yaho muguma ku butegetsi, aho niho mwihembeye. Umuzungu yarabeshe abantu bamwe bamwe. Amaze kubabesha, baca bafata yuko Umututsi yaremewe kugira nte? Kurongora abandi, yaremewe gutwara igihugu. Hari abantu benshi bagifise mu bwonko bwoko atamuhutu yoshobora gutwara igihugu. Birababaje rero kubona umujene wo muri 2000 ashobora kuba ariko agendera kw'ico ciyumviro ko nta Muhutu yoshobora kugira nte? Gutwara igihugu. Barabaroze cyane, babahaye sumu, sibyo? Kubera ko igihugu ntigitwarwa n'ubwoko, igihugu gitwarwa n'umuntu abishoboye. Mwaragiranye amasezerano, babemerera yuko amabi yose muzoyakora, mutikize inganda, mugire nti, hama babaha ubuhungiro hariya. Uyu mwanya hari abantu apfa kuvuka gusa, apfa kuheza ishuri, akaba agiye mu gihugu by'abazungu. Ukaca usanga se wiwe yakoze amabi ngaha. Ukaca usanga, reka tugende gato gato, kubera ko jenoside yo mu Rwanda yemejwe, kubera ko jenoside iri muri Kongo itaremezwa kugeza iyi saha, nibaza ko ari kubera iki? Hari amasezerano yabaye hagati y'Abahima n'abazungu, babemerera ko aribo bakwiye gutwara igihugu gushika bapfuye. Baca barabaroga mu mitwe, abandi nabo bajana nkago ngo niko bizokwaba, sibyo? Ivyo bintu rero mubihore canke mubireke, kubera ko ntihica ubwoko, hica ubutegetsi bubi. Ubu mu Rwanda hari abantu babayeho kubera ubwoba. Hari akagwi k'abantu cyangwa akagwi k'ubwoko kabayeho mu Rwanda atajambo na rimwe gafise kavuga, kubera ko mwamaze kubona ko ni mwebwe mukwiye kugirane gutwara, ariko c'est faux, siko biri. Urumva, siko biri. So yari message iragomba ndabaye, ariko butumwa nagomba ntanga: ivyo bintu byo gushaka gucanishamo abantu mubihagarike, mubihagarike, kubera ko nta naho bizobashikana. Ni juste kubaka mwisamburirako, sibyo? Mugihe muzobona ko u Rwanda rukwiye gutwarwa n'ubwoko bumwe, nuko muribesha cyane. Igihe Perezida Habyarimana yatwara u Rwanda, hari intambara zo muri Kongo zari zihari? Intambara zo muri Kongo ntizitanguye vers 90, 1990. So batanguye ibintu by'intambara, mugenda kurondera ngo abantu gushaka guhonya ubwoko bw'Imana, Murabona ko umu FDLR wese aho azoba ari muzomuhonya. Ico ntigikunda, ntigikunda. Nta muntu n'umwe ahonya ubwoko bw'Imana. So ibyo bintu mubihagarike. Ndasubiyemo, si ubwoko bwica, hica ubutegetsi bubi. Mu gihe Abanyarwanda mugifise indongozi zishira imbere ingengabitekerezo z'ubwoko, kavuga ingengabitekerezo kuko nimwe mubivuga, nta na hamwe muzopfa mushise, kandi muriko mwubaka ibizosambuka. Je vous jure, inyuma nahoba inyuma y'imyaka 40, nta butegetsi na bumwe bufise ivyumviro bye budasambuka. Umugambwe y'Uprona wari uzi ko uzotwara myaka na mirere, kubera ko kuvyitwaramwo nabi, kumva ko aribo bakwiye kuja ku butegetsi kubera babahenze. Murabona ibintu byabashikiye. Umugambwe y'Uprona uraguye, mwakivuga. FPR Inkotanyi rero, mugifise ibyo vyiyumviro. Byo kumva ko ari imwe mwarimwe gutwara, my friend, ndabahanuye neza ko nta na hamwe muzopfa mushitse. So impanuro zari izo, wuzumva azikurikiza, kubera ko jewe nta mahoro, nta ngwano nifuriza u Rwanda vraiment, kuko ingwano ni mbi, ingwano irasambura, ntiyubaka. So impanuro zari izo. Utakora subscribe canke s'abonner nabikore, haba kino kiganiro cyakuryoheye gufata ubusangiza ubundi. Turabakunda cyane. Ciao ciao.